Мон понна урок тон вордскемын туж кемалась, но тон ноку но уд мӧймиськы. Малы? Ма кызьы бен мӧймод тон? Тон весяк пиналъёс пӧлын. Надежда Максимова Дэбес ёросысь Сюрногурт шоръёзо школаын удмурт кылъя но литературая дышетӥсь луыса ужа. Озьы ик школаен но кивалтэ. Та конкурсэ пыриськисьёс пӧлысь тужгес но бадӟым стажен дышетӥсь. Со 35 ар ини удмурт кыллы дышетэ. Ужаны кутскон вакытаз ӧй вал методической пособиос, выль книгаос. Но Надежда Максимова киоссэ ӧз лэзь, краеведение борды ӝабырскиз. Туннэ нуналлы Сюрногурт школаын соин кылдытэм музей бадӟым инты басьтэ удмурт кылэз дышетонын. Методичкаос туннэ нуналлы тырмо но, ми сыӵе бадӟым опытэн ужаса методичкаос ум ни учкылӥське. Асьмелэн методической опытмы вань ни эшшо методикая. Соин ик милям школамы республиканской экспериментальной площадка луэ, и самой сыӵе ужпумез али милям, кызьы урокъёсты выль стандартъёстъя кылдытыны. Мукетыз удмурт кылъя но литературая дышетӥсь Кузебай Герд нимо гимназиысь Надежда Демакова. Конкурсын ас борддоръёсыд но юртто, шуэ. Мынам самой яркыт ужан амалъёсы со научно-исследовательской но проектной ужъёс. Отын мынам туж трос быгатӥсь пиналъёсы потэмын, трос олимпиадае пыриськем пиналъёсмы, и соин ик самой тӥни со ӧрез возьматыны тыршо. Анай кылъя тужгес но усто дышетӥсь ӵошатсконын та куать кузя дышетӥсьёс вань дасям этапъёсты ортчизы. Та берпуметӥ конкурсын соос асьсэды возьматыны кулэ, ужам ужзэс, тодон-валанъёссэс адӟытыны. Одӥгез дасям конкурс туала вакытэ анай кылэз дышетонын кылдэм юанъёсъя пресс-конференция. Журналистъёслэн юанъёссы бичатӥсесь, валэктонъёс но пыр-почесь. Кияса ёросысь дышетӥсь вера, уг тырмо удмурт кылъя выльдэм изданиос. Глаз ёрослэн мукет югдур, пиналъёс ӟучомо. Дышетӥсьёс пӧртэм ужпумъёс пукто. Со статуссэ будэтоно кыллэсь но, и солэсь кутӥськемзэ но будэтоно. Вот та ласянь конкурсъёс тоже, мыным потэ, бадӟым ай солэсь кыӵе ке но пайдазэс ваё. Со сяна, именно та конкурсэ дасяськыса, пыриськыса, дышетӥсь ведь быгатэ аслэсьтыз ужзэ чакланы палэнысен, сое анализировать карыны, систематизировать карыны. Со туж юрттэ азьланяз выль кыӵе ке но малпанъёсы но вуыны, выль сямен радъяны уждэ. Та дышетӥсьёслы валтӥсез вормон ӧвӧл, мукетыз дуно. Пиналъёс валазы ке, анай кыл кулэ шуыса, со бадӟым кузьым ини. Пётр Пушкин, Вероника Ваулина, Александр Широбоков, «Мынам Удмуртие» телеканал.